Ngaˬ hui a yaꞈ nyi yoˬ g'aˇ yoˬ na loˬ-aˬ, Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, chaw myaˇ laˬ hk'oˆ tawˇ chaw hpu maˇ, iˉ na hk'awꞈ meuˬ aˉ na meuˬ aˉ yanˍ htiꞈ yanˍ aˬ duiˬ htiꞈ po hpaˇ za-oˬ nehˬ, htiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ miˬ yehˇ jaˇ liꞈ dawˬ hk'awꞈ haw nehˬ g'aꞈ yuˇ geuꞈ aˉ yanˍ hpaˇ za-oˬ miˉ nehˬ, miˬ yehˇ geuˬ laˬ jaˇ cheuˬ maˇ. Te miˉ nehˬ nyi teˇ hk'e laˇ hk'e aˬ duiˬ maˬ miˬ yehˇ jaˇ liꞈ laˬ hk'oˆ haw nehˬ g'aꞈ htiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ yuˇ geuꞈ la hkaˇ-oˬ. Iˉ na teˇ maˬ htiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ g'aꞈ yuˇ geuꞈ leh geh-eu tseˇ doˆ htaꞈ-eu jaˇ liꞈ aˉ deuˬ-aˬ, Yoˇhanˬ suhˍ moˍ yawˇ hui 15 yawˇ zaˍ 4 laˬ hk'oˆ awˬ jaˇ liꞈ aˉ deuˬ piˍ-eu mehˍ. Nyi mvuhˇ g'a geuˬ maˇ. Ngaˬ nawˬ maˬ-anˬ tcuhˍ tcaˍ htaꞈ-eu loꞈ-ehˉ, nawˬ maˬ ngaˬ-anˬ tcuhˍ tcaˍ htaꞈ-oˬ. Uˉ laˬ bawˇ duˇ-anˬ maˬ tcuhˍ tcaˍ naˇ, aˉ shiˍ maˬ shiˍ le nya-eu loꞈ-ehˉ, nawˬ maˬ hk'awꞈ ngaˬ-anˬ maˬ tcuhˍ tcaˍ naˇ, aˉ shiˍ maˬ shiˍ le nya. Jaˇ liꞈ hui tcuhˉ laˬ hk'oˆ Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ aˬ yawˬ uˉ hpyaꞈ uˉ laˬ hawˇ-eu bawˇ duˇ gaˇ kawꞈ taˍ leh-awˬ nehˬ, aˬ duiˬ maˬ-anˬ meh nehˬ laˬ-oˬ mehˍ. Uˉ hpyaꞈ uˉ laˬ deuˬ-aˬ, bawˇ duˇ-anˬ maˬ tcuhˍ tcaˍ naˇ, ga daˇ maˬ tcuhˍ-aˬ yawˬ shiˉ mehˍ leh aˬ duiˬ maˬ-anˬ hpawnˬ meh nehˬ laˬ-oˬ mehˍ. A yaꞈ nyi deuˬ-oˬ, uˉ hpyaꞈ uˉ laˬ deuˬ-aˬ, bawˇ duˇ-anˬ maˬ tcuhˍ tcaˍ naˇ, aˉ shiˍ maˬ shiˍ le nya uˉ taˍ, awˬ miˇ awˬ maˬ geh nyi iˉ k'oˆ yawˇ yawˬ shiˉ mehˍ. Te miˉ nehˬ Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ aˬ duiˬ maˬ-anˬ aˬ geuˬ jiˬ leh meh nehˬ laˬ mawˬ-oˬ ngaˬ. Aˬ yawˬ zaˍ lanˉ deuˬ-anˬ aˬ geuˬ jiˬ leh hpawnˬ meh mawˬ-oˬ ngaˬ. Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ aˬ yawˬ zaˍ lanˉ deuˬ-anˬ uˉ hpyaꞈ uˉ laˬ loꞈ-ehˉ sawˉ htaꞈ-awˬ nehˬ, miˬ yehˇ ngaˬ leh ngeuˇ naˇ bawˇ duˇ loꞈ-ehˉ sawˉ htaꞈ-oˬ mehˍ. Te miˉ nehˬ uˉ hpyaꞈ uˉ laˬ deuˬ bawˇ duˇ-anˬ tcuhˍ tcaˍ htaꞈ-eu loꞈ-ehˉ tuˉ niˆ, aˬ duiˬ maˬ miˬ yehˇ-euˬ zaˍ deuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-anˬ jan chaw haˍ deuˬ, miˬ yehˇ-anˬ aˬ myanˉ loˬ yaˇ coꞈ caˍ htaꞈ mehˍ leh aˬ duiˬ maˬ-anˬ meh nehˬ laˬ-eu jeˬ piˍ-eu mehˍ. Te miˉ nehˬ iˉ na g'aꞈ yuˇ geuꞈ g'aˇ duˬ g'aˇ kawꞈ uiˍ tcuh ngaˬ leh ngeuˇ naˇ, Hkriꞈ-anˬ tcuhˍ tcaˍ htaꞈ-oˬ leh htaꞈ htaꞈ-oˬ maˬ. Hkriꞈ-anˬ tcuhˍ tcaˍ htaꞈ-oˬ leh, a yaꞈ nyi deuˬ-oˬ, iˉ na aˬ duiˬ maˬ miˉ chaꞈ hk'oˆ taˍ yaw dehꞈ dehꞈ ngeh, awˬ myaˇ pawˆ aˬ duiˬ maˬ yawˬ haˉ yawˬ ha tehꞈ dehꞈ nya ma, yawˬ haˉ yawˬ ha tehꞈ mvuhˇ nya ma, yawˬ haˉ yawˬ ha tehꞈ jaˇ nya ma leh, nuˇ noeˬ hui loꞈ-ehˉ noeˬ laˇ nya mehˍ. Aˬ duiˬ maˬ yawˬ haˉ yawˬ ha nuˇ hk'anˇ geuꞈ geuꞈ-ehˉ dehꞈ mawˬ-oˬ. Yawˬ ha hk'aˇ dehꞈ mawˬ-oˬ loꞈ-ehˉ dehꞈ, hk'aˇ dzaˬ mawˬ-oˬ loꞈ-ehˉ dzaˬ, hk'aˇ mvuhˇ mawˬ-oˬ loꞈ-ehˉ mvuhˇ, hk'aˇ noeˬ mawˬ hk'aˇ ngehˬ mawˬ-oˬ loꞈ-ehˉ ngehˬ mawˬ-oˬ mehˍ. Hui-aˬ, aˬ duiˬ chaw haˍ zaˍ deuˬ mvuhˇ mawˬ shaˉ mawˬ-oˬ jeˬ piˍ-eu mehˍ. Ehˉ hk'awꞈ niˆ miˬ yehˇ-euˬ jaˇ liꞈ laˬ hk'oˆ haw-e ngaˬ tiꞈ jawˇ, aˬ duiˬ maˬ-anˬ aˬ geuˬ jiˬ leh ehˉ ngaˬ leh ehˉ naˇ, miˬ yehˇ-anˬ tcuhˍ tcaˍ-oˬ leh, aˬ duiˬ maˬ-anˬ hpawnˬ meh nehˬ laˬ-oˬ mehˍ. Aˬ jiˬ miˉ nehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-anˬ tcuhˍ tcaˍ-eu, aˬ jiˬ miˉ nehˬ miˬ yehˇ-anˬ yaˇ tcuhˍ tcaˍ-eu ngaˬ leh naˇ, aˬ yawˬ-anˬ maˬ tcuhˍ tcaˍ naˇ, aˬ duiˬ maˬ tiꞈ jeˬ maˬ mvuhˇ nya leh, aˉ shiˍ maˬ shiˍ le nya leh, yawˇ mui tiꞈ jeˬ maˬ doꞈ laˇ nya leh, miˬ yehˇ-euˬ jaˇ liꞈ laˬ hk'oˆ ehˉ htaꞈ-oˬ mehˍ. Te miˉ nehˬ, aˬ yawˬ-anˬ behꞈ tiꞈ byan tiꞈ loꞈ tcuhˍ tcaˍ htaꞈ-oˬ, aˬ yawˬ-anˬ behꞈ tiꞈ byan tiꞈ loꞈ ve-awˬ yawˇ dehꞈ dehꞈ naˇ, aˬ duiˬ ha-euˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ meuˬ-eu aˉ shiˍ deuˬ, aˬ duiˬ ha-euˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ meuˬ-eu guiˬ lanˬ deuˬ za-awˬ nehˬ, aˬ duiˬ maˬ-euˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ meuˬ-eu aˉ shiˍ deuˬ g'awˬ myaˇ niˆ shiˍ leh-awˬ, aˬ chawˬ haw mawˇ ngeh tiꞈ jawˇ, miˬ yehˇ-euˬ guiˬ lanˬ jaˇ cheuˬ mehˍ. Miˬ yehˇ-euˬ guiˬ lanˬ jaˇ cheuˬ mehˍ. Te miˉ nehˬ aˬ duiˬ maˬ yawˬ g'aˇ yawˬ na loˬ, miˬ yehˇ-euˬ aˬ buˇ aˬ liˇ deuˬ yawˬ g'aˇ yawˬ na loˬ, miˬ yehˇ-anˬ tcuhˍ tcaˍ htaꞈ-oˬ yawˇ dehꞈ yaˇ dehꞈ-eu mehˍ leh, jaˇ liꞈ-eu tcuhˉ aˬ duiˬ maˬ-anˬ hpawnˬ meh nehˬ laˬ-oˬ mehˍ. Tawˇ mawˇ-e, aˬ duiˬ maˬ aˬ joˇ-ehˉ tcuhˍ tcaˍ nya nuˇ. Aˬ duiˬ maˬ aˬ joˇ-ehˉ jawˇ nehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-anˬ tcuhˍ caˍ htaꞈ-oˬ nehˬ yawˇ dehꞈ dehꞈ nya nuˇ. Yawˇ behˇ tiꞈ jeˬ-aˬ, miˬ yehˇ nehˬ aˬ myanˇ loꞈ yaˇ tcuhˍ caˍ htaꞈ-oˬ mehˍ. Miˬ yehˇ nehˬ aˬ myanˇ loꞈ yaˇ tcuhˍ caˍ htaꞈ-oˬ mehˍ. Hui-aˬ, tiꞈ hk'e laˇ hk'e tcuhˍ caˍ-oˬ nehˬ, tiꞈ hk'e laˇ hk'e miˬ yehˇ nehˬ jawˇ nehˬ, miˬ yehˇ-anˬ maˬ shiˍ nya niˆ dehꞈ-eu leh ehˉ gaˇ ehˉ mawˬ maˬ ngaˬ. Ehˉ hk'awꞈ niˆ yawˬ nawˇ yawˬ na loˬ, miˬ yehˇ nehˬ tcuhˍ caˍ htaꞈ-oˬ, yawˬ nawˇ yawˬ na loˬ, miˬ yehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˬ tcuhˍ caˍ htaꞈ-oˬ, yawˇ dehꞈ dehꞈ gaˇ ehˉ mawˬ mehˍ. Awˬ shu jaˇ liꞈ geuˬ tcuhˇ yaꞈ-eu hui gaˇ aˬ duiˬ maˬ shaˉ noeˬ haw sheˍ. Uˉ hpyaꞈ uˉ laˬ deuˬ-aˬ, bawˇ duˇ-anˬ maˬ tcuhˍ tcaˍ naˇ, aˉ shiˍ maˬ shiˍ le nya-ehˉ yawˬ shiˉ mehˍ gaˇ daˇ maˬ tcuhˍ-aˬ. Te miˉ nehˬ aˬ duiˬ maˬ hk'awꞈ niˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-anˬ tcuhˍ caˍ htaꞈ-oˬ nehˬ yawˇ dehꞈ yaˇ dehꞈ-eu mehˍ. Iˉ naw tiꞈ a htiˉ a tcuhˬ tcaꞈ a jeˬ leh ngaˬ tiꞈ jawˇ a yehˇ yawˇ huiˍ mehˍ. A yaꞈ nyi dawˬ a jeˬ miˇ nehˆ naˇ, shaˉ neˍ haw sheˍ. Hk'aˬ jeˇ zaꞈ hawˇ zaꞈ miˇ zaꞈ tiꞈ gu a yaw nyaˬ tiꞈ kawˇ loꞈ ehˉ maˍ jawˇ taꞈ maˍ dzaˬ taꞈ tiꞈ kawˇ loꞈ ehˉ maˍ tcuhˬ tcaꞈ ni jawˇ naˇ, a jawˇ geh hk'aˬ jeˇ zaꞈ hawˇ zaꞈ miˇ zaꞈ maˍ shiˍ. Maˍ ngeuˇ naˇ, a buˇ a liˇ a daˇ a maˇ nehˉ maˍ ngehˬ chaw a daˇ a maˇ nehˉ maˍ tcuhˬ tcaꞈ ni jawˇ naˇ, a jawˇ geh zaꞈ hawˇ a jawˇ geh a daˇ a maˇ pyeˬ nuˇ. Hteˇ miˇ nehˆ a yaꞈ nyi dawˬ tcuhˬ tcaꞈ htaꞈ ve jeˬ hui a a yehˇ huiˍ duiˬ duiˬ ve jeˬ pyeˬ mehˍ. A duiˬ maˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ muiˬ g'uiˬ lanˬ deuˬ za nyi ni muiˬ aˉ shiˍ deuˬ shiˍ leh ni g'aˇ tuˬ, Miˬ yehˇ nehˉ a miˇ awˬ lo tcuhˬ tcaꞈ htaꞈ nehˆ yawˇ dehꞈ yaꞈ dehꞈ ve mehˍ leh, a duiˬ maˬ mehˍ nehˬ laˬ ve jeˬ pyeˬ mehˍ. A yaꞈ nyi dawˬ gaˇ kawˆ hui kawˆ taˍ leh awˬ nehˆ yawˇ jeˬ maˇ jeˬ gaˇ kawˆ tiꞈ kawˆ hpaˇ jaˇ mehˍ mawˬ miˇ a. Dawˇ taˍ jawˇ-oˬ, chaw hk'aˬ daꞈ tiꞈ g'aˇ tiꞈ jawˇ e muiˬ awˬ maˍ iˉ hawˇ-oˬ, tiꞈ naˇ a yawˬ muiˬ awˬ iˉ awˬ nehˆ uˬ ciˍ ciˍ leh ngeh a bawˇ dui ciˍ ceuˬ htaꞈ miˬ jaˬ aˉ shiˍ hk'oˆ deuˬ haw ngeh tiꞈ jawˇ yawˇ muiˬ nga leh, a yawˬ yawˇ za leˇ uˬ mehˍ. Hteˇ miˇ nehˆ miˬ jaˬ aˉ shiˍ hk'oˆ a yawˬ zuhˇ awˬ nehˆ uˬ, dawˇ taˍ jaˇ hpu oˬ leh awˬ nehˆ uˬ ciˍ ciˍ leh ngeh a yawˬ nehˆ zuhˇ nehˆ iˉ hkanˇ oˬ leh uˬ, miˬ jaˬ aˉ shiˍ hk'oˆ deuˬ, aˉ caˆ hk'oˆ deuˬ, yaˇ hk'oˆ dui ciˍ ceuˬ htaꞈ awˬ nehˆ, a bawˇ dui ciˍ ceuˬ htaꞈ awˬ nehˆ hehˍ, awˬ miˇ awˬ maˬ geh uˬ ciˍ ciˍ leh naˇ, miˬ jaˬ doꞈ laˇ mehˍ hui leh nui ma laˬ hk'oˆ nuˬ nuˬ jawˇ a jeˬ. A yawˬ nyuˇ dawˬ hpehꞈ jawˇ chaw deuˬ naˇ, a yawˬ behˬ naˇ haꞈ mehˍ chaw-oˬ, nuˇ a ciˍ zuhˇ nehˆ oˬ laˇ le, hui a jeˬ a tiꞈ jawˇ mawˇ ha lawˬ leh, hk'aw lo ehˉ nehˬ a jeˬ. Hteˇ shiˍ deˇ, iˉ no tiꞈ hk'ehꞈ geh naˇ nawˬ maˬ haw htaꞈ lawˬ, aˉ naˆ ni muiˬ maˬ shiˍ a leh hk'aw lo ehˉ nehˬ a jeˬ. Hk'e naˇ dawˬ dawˇ dawˇ uˬ ciˍ dawˬ ciˍ leh awˬ nehˆ tiꞈ jeˬ maˬ pyeˬ laˇ a jeˬ. A jeˬ miˇ nehˬ ngaˬ, a yawˬ a miˬ jaˬ aˉ shiˍ hk'oˆ miˬ jaˬ yaˇ shiˍ tcuh a leh maˬ shiˍ nyi uˬ miˇ nehˬ mehˍ. Ngeuˇ mehˍ a yaꞈ nyi dawˬ, miˬ jaˬ aˉ shiˍ hk'oˆ miˬ jaˬ maˬ shiˍ tcuh naˇ, miˬ jaˬ maˬ bya laˇ nyi, maˬ doꞈ laˇ nyi. Hui loꞈ e duˇ ni a duiˬ maˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ hk'awꞈ ni, Miˬ yehˇ nehˉ maˬ tcuhˬ tcaꞈ htaꞈ naˇ, Yeˍsuˆ Hkaˍliˇ nehˉ maˬ tcuhˬ tcaꞈ htaꞈ naˇ, a duiˬ ha uˬ dehꞈ ziˉ hk'awꞈ ga dawˇ maˬ tcuh a. Miˬ jaˬ hk'oˆ aˉ naˆ ni doꞈ muiˬ nyi uˬ hk'awꞈ, miˬ jaˬ maˬ shiˍ tcuh naˇ, miˬ jaˬ maˬ laˇ naˇ, yawˇ shehˍ maˬ bya nyi. Hteˇ miˇ nehˬ nyi kawˆ tiꞈ kawˆ a duiˬ maˬ Hkaˍliˇ a jawˇ ehˉ yaˇ coꞈ caꞈ nuˇ leh ehˉ ngeh tiꞈ jawˇ a, Miˬ yehˇ uˬ g'aˬ yaˇ ve uˬ mehˍ. Miˬ yehˇ uˬ g'aˬ yaˇ ve uˬ mehˍ. Uˬ hpyaꞈ uˬ laˬ deuˬ a yawˬ awˬ nehˆ aˉ yehˬ yehˬ doꞈ leh awˬ, aˉ shiˍ shiˍ leh awˬ, a biˇ pyaˆ jaˬ nyi ni g'aˇ tuˬ hk'oˆ a, bawˆ duˬ awˬ yaˇ tcuhˬ tcaꞈ htaꞈ mehˍ. Bawˆ duˬ awˬ yaˇ ve uˬ mehˍ. Uˬ hpyaꞈ uˬ laˬ dehꞈ nyi jawˇ nyi ni, maˬ shiˉ ni, aˉ shiˍ shiˍ leh nyi ni, aˉ yehˬ yehˬ leh nyi ni hk'oˆ a, bawˆ duˬ awˬ aˬ myaw luˬ yaˇ tcuhˬ tcaꞈ htaꞈ mehˍ. Bawˆ duˬ awˬ yaˇ ve uˬ mehˍ. Hui loꞈ e duˇ ni a duiˬ maˬ hk'awꞈ ni, a duiˬ maˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ muiˬ g'uiˬ lanˬ deuˬ za nyi ni g'aˇ tuˬ, aˉ shiˍ shiˍ leh nyi ni g'aˇ tuˬ, Miˬ yehˇ awˬ aˬ myaw luˬ yaˇ tcuhˬ tcaꞈ htaꞈ mehˍ. Miˬ yehˇ awˬ aˬ myaw luˬ yaˇ ve uˬ mehˍ. Miˬ yehˇ awˬ maˬ g'aweh jawˇ naˇ a duiˬ ha uˬ dehꞈ ziˉ hui a, tiꞈ jeˬ ga dawˇ maˬ tcuh a, tiꞈ jeˬ ga dawˇ maˬ tcuh a. Yawˇ ngehˬ yawˇ hkuˇ pyeˬ uˬ tehꞈ mehˍ, yawˇ ngehˬ yawˇ hkuˇ pyeˬ uˬ tehꞈ mehˍ. Hteˇ miˇ nehˬ a duiˬ maˬ dehꞈ ziˉ hui Miˬ yehˇ nehˉ aˬ myaw luˬ tcuhˬ tcaꞈ htaꞈ g'aˇ tuˬ, aˬ myaw luˬ Miˬ yehˇ awˬ ve awˬ nehˆ yaˇ tcuhˬ tcaꞈ htaꞈ jeˬ pyeˬ uˬ mehˍ. Heuˬ gaˇ kawˆ taˍ leh awˬ nehˆ zaꞈ miˇ zaꞈ tiꞈ g'aˇ, jawˇ naw ngeh naw keu laˇ hk'awꞈ ni Miˬ yehˇ awˬ uˬ duˬ maˬ htawnˍ guiˬ lanˬ maˬ sha le ni, zaꞈ miˇ zaꞈ hk'oˆ g'aˇ a yawˬ yaˇ shaˍ dui iˉ awˬ nehˆ, bawˇ chawnˍ uˉ myawˬ poˆ iˉ awˬ nehˆ awˬ leˇ uˬ mehˍ. Awˬ leˇ ngeh tiꞈ jawˇ a, a yawˬ yawˇ ehˉ awˬ yaˇ uˬ mehˍ. A jeˬ miˇ nehˬ naˇ hk'oˆ ngeh naˇ, a yawˬ chaw deuˬ a uˬ duˬ htawnˍ nyi awˬ guiˬ lanˬ shaˉ loꞈ oˬ miˇ nehˬ, a yawˬ tehꞈ bawˇ chawnˍ jawˇ nehˆ poˆ awˬ nehˆ g'awˬ mya ni poˆ yaˇ oˬ, g'awˬ mya ni awˬ za oˬ, hpuiˇ g'awˬ mya ni za uˬ mehˍ. A yawˬ laˬ hk'aˬ yawˇ chehˇ mehˍ. Aˉ yaꞈ hk'oˆ yaꞈ laˬ hk'oˆ a yawˬ nui ma laˬ hk'oˆ a yawˇ nuˬ leˇ ngaˬ, ngaˬ Miˬ yehˇ awˬ maˬ g'aweh hk'awꞈ guiˬ lanˬ za ngaˇ e, guiˬ lanˬ maˬ sha le hk'awꞈ ni heh oˇ guiˬ lanˬ zuhˇ za nyi e leh, hk'aw lo nuˬ mehˍ. Hteˇ miˇ nehˬ tiꞈ jaw iˉ, nyiˬ jaw iˉ, suhˍ jaw iˉ, oeˬ jaw iˉ awˬ nehˆ hpuiˇ g'awˬ mya ni poˬ zaˬ a yawˬ laˬ hk'aˬ yawˇ chehˇ a. Ehˉ hk'awꞈ ni tiꞈ na keu le ngeh a, a yawˬ hk'aˬ jiˇ zaˬ hawˇ a yawˬ zaˬ deuˬ jawˇ shaˉ maˬ doꞈ laˇ ehˉ, hoˇ yaˇ laˬ hk'oˆ yaˇ yuˬ iˉ uˬ mehˍ, yaˇ g'aꞈ yaˇ laˇ shaˆ leˇ uˬ mehˍ. A yawˬ nehˆ poˬ zaˬ htaꞈ jeˬ hmq htaꞈ hpuiˇ hk'oˆ deuˬ tawˇ tawˇ loꞈ a yoˬ hk'aˬ jiˇ zaˬ maˇ ehˉ, a yoˬ zaˬ maˇ ehˉ, naˇ gawˇ laꞈ sha gaˇ yonˍ jehˬ jiˇ uiˍ taˍ-e, a chaw k'awꞈ ne hpuˇ ciˍ hpaˇ-oˬ neh, hpaˇ yaˇ laꞈ sha-oˬ mehˍ. A yaꞈ nyi tuˬ miˬ yaˇ maˇ g'o ngeh, htiꞈ hk'e laˇ hk'e law nuˇ-a, yawˇ muiˬ myaˇ leh noeˬ tehꞈ-a. Ehˉ k'awꞈ ne g'awˬ myaˇ ni ehˉ lehˬ ngeh htiꞈ jawˇ maˇ meuˇ-a. A duiˇ maˬ chaw a zaˬ hui-a, miˬ yaˇ maˇ g'o naˇ, yawˇ dehꞈ dehꞈ g'aˇ tuˬ yawˇ shaˍ mehˍ. Miˬ yaˇ yaꞈ g'o mehˍ, miˬ yaˇ g'o ngeh htiꞈ jawˇ, miˬ yaˇ a duiˇ maˬ chaw ba nehˬ la-oˬ, a duiˇ maˬ bon sha nehˬ la-oˬ mehˍ. Uˍ hpyaꞈ uˍ laˬ deuˬ bawˆ duˬ-oˬ tcuh tcaˍ htaꞈ ngeh htiꞈ jawˇ, uˍ hpyaꞈ uˍ laˬ deuˬ muiˬ-oˬ, a yehˬ yehˬ le-oˬ, yaꞈ mvuhˬ law chaˍ laˇ ngeh aˉ shiˍ shiˍ le-oˬ pyaꞈ jaˍ nyi mehˍ. Hoꞈ loꞈ-e duˇ ni, a duiˇ ha-euˬ dehꞈ ziˉ laꞈ hk'oˆ k'awꞈ ni, yaꞈ mvuhˬ law chaˍ laˇ ngeh miˬ yaˇ guiˬ laˬ zaˍ nyi tehꞈ-a. Teˇ miˇ na aˉ shaˍ shaˍ-oˬ, suhˉ jehˬ teˇ jehˬ, a joˇ-ehˉ a duiˇ maˬ Hkaˍliˇ-anˇ tcuh tcaˍ htaꞈ-oˬ neh, yawˇ dehꞈ dehꞈ nyi nuˇ leh ngeh htiꞈ jawˇ-a, miˬ yaˇ-euˬ dawˬ hpehˇ aˬ myaˇ loˬ yaˇ jawˇ-oˬ mehˍ. Miˬ yaˇ-euˬ dawˬ hpehˇ aˬ myaˇ loˬ yaˇ jawˇ-oˬ mehˍ. Awˬ shiˍ hk'awꞈ tiꞈ po ehˉ tcuhˉ yaꞈ myaˇ, htiꞈ na tehꞈ miˬ yaˇ-euˬ dawˬ hpehˇ jawˇ neh, yawˬ nawˬ yawˬ g'a leh ngeu naˇ, miˬ yaˇ neh gaˇ maˇ hkanˍ hkanˍ-e jawˇ gaˇ ehˉ mawˬ maˍ ngaˬ. Ehˉ k'awꞈ ni yawˬ nawˬ yawˬ na loˬ miˬ yaˇ dawˬ hpehˇ jawˇ neh yawˇ dehꞈ yaˇ dehꞈ-oˬ mehˍ. Iˉ na a duiˇ miˇ htaꞈ hui shiˍ hk'oˆ taˍ dehꞈ ngeh jawˇ ngeh, dehꞈ ziˉ laꞈ hk'oˆ gaˇ yaw myaˍ miˇ neh, miˬ yaˇ dawˬ hpehˇ maˍ jawˇ ni k'awꞈ ni pyeꞈ laˇ nyi mehˍ. Gaˇ a jehˇ myaˍ-oˬ neh, hk'oˆ hpaw na hpaw yaˇ chaw, hk'oˆ gaˇ hui gaˇ yaˇ iˉ, hk'oˆ jeˬ hui jeˬ yaˇ jawˇ baˬ daꞈ neh, miˬ yaˇ ngeh laˇ nyi mehˍ. Miˬ yaˇ-euˬ dawˬ hpehˇ maˍ jawˇ ni, miˬ yaˇ neh gaˇ maˇ hkanˍ-e nyi mehˍ. Teˇ miˇ neh a duiˇ maˬ hui loꞈ-e maˍ g'eh ni g'aˇ tuˬ aˬ myaˇ loˬ miˬ yaˇ-euˬ dawˬ hpehˇ htehꞈ ni jawˇ yawˇ dehꞈ yaˇ dehꞈ-oˬ mehˍ. A yaꞈ nyi tuˬ iˉ na miˬ yaˇ-euˬ jaˇ liꞈ tawˍ hkawꞈ hui laꞈ hk'oˆ a duiˇ maˬ haw ngeh htiꞈ jawˇ, Hkaˍliˇ-anˇ tcuh tcaˍ htaꞈ-oˬ yawˇ dehꞈ dehꞈ-oˬ leh a duiˇ maˬ-anˇ mehˍ nehˬ la mehˍ. A joˇ yaˇ dehꞈ la, miˬ yaˇ neh aˬ myaˇ loˬ tcuh tcaˍ htaꞈ-oˬ, miˬ yaˇ-euˬ g'aˬ-anˇ aˬ myaˇ loˬ g'oˇ-oˬ yawˇ dehꞈ dehꞈ-oˬ, miˬ yaˇ-euˬ dawˬ hpehˇ aˬ myaˇ loˬ jawˇ neh dehꞈ ngeh htiꞈ jawˇ, a duiˇ maˬ-euˬ dehꞈ ziˉ laꞈ hk'oˆ zaˬ mvuhˬ law chaˍ laˇ ngeh, meuˬ-eu aˉ shiˍ deuˬ g'awˬ myaˇ ni shiˍ le mehˍ. Miˬ yaˇ chaw ba bon sha nehˬ la mehˍ. Ehˉ k'awꞈ ni a duiˇ ha-euˬ dehꞈ ziˉ miˬ yaˇ neh maˍ tcuh tcaˍ htaꞈ naˇ, miˬ yaˇ-euˬ dawˬ hpehˇ maˍ jawˇ naˇ, miˬ yaˇ-euˬ g'aˬ-anˇ maˍ g'oˇ naˇ htiꞈ na choˬ pyaꞈ choˬ sha-e nyi mehˍ. Htiꞈ na a duiˇ maˬ-euˬ dehꞈ ziˉ choˬ jehˬ-e nyi mehˍ. A duiˇ maˬ-euˬ dehꞈ ziˉ choˬ pyaꞈ choˬ sha-e nyi mehˍ. A duiˇ maˬ-euˬ dehꞈ ziˉ cawˬ-e nyi mehˍ. Teˇ miˇ neh le mehˍ hui hpawˇ a duiˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkaˍliˇ-anˇ aˬ myaˇ loˬ tcuh tcaˍ htaꞈ-oˬ neh yawˇ dehꞈ dehꞈ daꞈ liꞈ hkaˇ-eu leh, hui myaˇ ni tehꞈ a yaꞈ nyi yoˬ g'aˇ yoˬ na loˬ neh htiꞈ kawˆ loꞈ-e g'aˬ yuˇ geuꞈ mawˬ-eu jeˬ pyeˬ-eu maˇ. Hk'a yaꞈ gaˬ-eu a yaꞈ nyi yoˬ g'aˇ yoˬ na loˬ hk'oˆ taˆ, miˬ yaˇ jawˇ gaˇ neh oˬ laꞈ hk'a chehˇ nuˇ shaˉ oˬ jeˬ teˇ byanˇ hteˇ loˬ za loˬ.